Selamat malam, welcome to Pahogan Stadium. Pada cabang ketiga ini akan saling berhadapan Ambon Naga FC melawan Amira FC. Adapun susunan pemain dari kedua tim sebagai berikut. Ambon Naga, Zulkifli dengan nomor 12, Ajit Akbar dengan nomor 9, Arisa dengan nomor 7, Ai dengan nomor 10, Agung dengan nomor 2, pemain cadangan Alika dengan nomor 11, Aldi dengan nomor 27. Manajer tim Hidayat. Amira FC pemain sebagai berikut. Rafa dengan nomor 19, Nando dengan nomor 9, Luis dengan nomor 11, Arthur dengan nomor 25, Rocky dengan nomor 10. Pemain cadangan, Edwin dengan nomor 14, Edwin dengan nomor 7. Manajer tim Amira. Wasit dari pertandingan pada cabang ketiga ini ada Bung Alex. Dibantu asisten wasit 1, Bung Pafil, asisten wasit 2, Bung Jis. Selamat bertanding, junjung tinggi sportivitas. Terima kasih. Itu baru sadar. Pusat perhatian. Aduh, Amira, aduh. Bagaimana, Amira jang kalah. Nanti sini nonton kaka, sana bermain. Wow, Luis. Who is this? Wow. Bisa dibantu. Kita sekarang betul lebih tidur. Sini beta pinta sport ambil. Coach. Aduh. Apa? Au, au, jang bagoyang basitu, sayang. Aduh. Oho. Ini sama-sama kuat. Itu sana. Yuk, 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 bisa yuk. Yuk, yuk. Pelan-pelan, sayang. Seng cocok. Seng kayak homo, homo. Ih. Ito, Ito, semangat. Ada menyala nih. Tes, tes, sama sini itu menonton. Yang tinggi nih, nama. Nama Nando mana? Wah, jelas, jelas. Bener sih, pegang. Ini nonton bola kayak orang nonton sinetron. Aduh. Ayo, Ito. Semangat, Ito. Luis. Iya. Aduh, Luis. Masa saya. Mata, mata. Dalam mata ya. Itu kayak merah, mata. Sudah, sudah habis. Suruh juga nggak dapetin. Yo, bisa. Ini Marvin pung pasien nanti diganti. Marvin ya. Bukan namanya, tapi kalau Marvin, Marvin makan kepala. Au, au, ini baku kuda dong. Au, itu lai, sapa tuh? Yudas. Yudas, Yudas. Ada sih. Ih, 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 don't touch. Cia bilang don't touch. Cia bilang don't touch. Wih. Wih, jangan gitu dong. Mau bawa sini Jakarta, pasti mau bacain sih bisa. Hau, hau. Hau, hau. Ih, jangan. Enggak, Bu. Oh, dia nih kayaknya mata kena bola gitu ya. Aduh, takikis lagi. Ayo, sayang nih. Ah, itu main panen. Dalipa itu. Kanal kaki itu. Ada suster, ada dokter. Mari, mari. Awe, suster saja maju. Itu main bagus tadi. Ini pasti bisa mengatasi. Talipa itu. Talipa kasih tikus-tikus. Tikus. Kasiang itu, engkel-engkel. Dong seng kasi siap orang par ini kan? Es batu, es batu. Es batu, panitia, kompres. Jadi. Iyo, masih ada ganti dia. Kaki, kaki, kaki. Iya, ujung kaki tuh. Es batu aja. Mana manajer yang mana? Belakang mana? Oh, ini, ini, dia nama. Itu baru dengar orang kenal. Ini hampir lifestyle. Tapi saya tahu ini. Oh, di buku apa ya? Iya, bisa. Hari Minggu tuh. Paketnya Kak Eman dong, kompres baju tuh kan. Dewan soal itu. Oh, daftaran tua ada. Bye, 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 bye. Ayo, sayang. Nah, sudah Nando masuk kaki. Nando, kamu bisa, Nando. Kalau kamu tidak masuk, bahaya. Yes. Iya. Padahal umur enam tuh. Ya Allah. Ya. Penalti, penalti. Ya Tuhan. Mulai lai su macam ini. Si Amira, Amira semua panas. Masuk. Tuh, masih sportif, seng boleh begitu. Masih sportif, ada masih ada lagi. Sudah. Ayo, ayo. Iya, iya, iya. Lui. Luis, tolong self control. Wih, dia Anu, ini kas kalau kamu berapa tuh? 72. Au, au, au. Jangan bagitu, Lui. Terus pung gaya manare itu yang Tahan napas, tahan napas, tahan napas. Saya Jonathan tahan napas, latihan. Iya, betul. Adik su jaga, Om. Iya. Cuma ta pung Ean pung sepatu kotor, kan. Beta sedih. Tante bilang kata, "Abang, bagaimana itu su jaga, Om, mesti kayak langsung." Ayo, Luis. Ih, jahat. Ayo, aduh. Au, jangan pukul. Wih, lari, lari. Kanapa? Sapa? Iyo. Aduh. Luis, kontrol dong. Luis, Luis, pemanasan, pemanasan. Ih, ih, kau dong semua. Ih. Ih, Amira semangat tuh. Ini saya ada betul kan. Mata bola lain di muka baru mana? Sabar-sabar. Ih, pica, pica. Ih. Tendang kana pica. Wih. Ito, semangat Ito. Wuh, Ito, semangat. Au, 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 jang bagitu e. Namai. Ah, Nando. Semangat. Semangat, Nan. Nando, kamu bisa. Ayo. Amin. Iya, ala alo. Alo ping ping. Ping. Ayo, semangat, semangat. Habis. Wih. Epo lia, epo lia praktek. Aman. Ayo, ayo. Ayo. Semangat, Ito. Amira masih menang, Amira masih di atas. Nah, sudah mulai panas. Sapa dapa kuning e? Amira. Bukan. Sapa, sapa? Tadi kan kuning. Sini, yang nomor 7 Ambon Naga. Yang mana di sini? Yang di Ambon Naga ada apa? Sudahlah, seimbang kok. Merah lagi. Warna-warni. Kalau hijau ada hijau. Ayo Tuhan. Ayo Tuhan. Ah, karena wasit mata tuh kamu. Hebat tuh. Kayu rem. Dengan demikian, bahwa